fayuqalu atin wa tis'in. Berapa itu? Tahu berapa masuk neraka? Berapa? Setiap 1000 orang yang akan masuk neraka seramai 999 orang pasti masuk neraka. Ya. 999 dari setiap, astagfirullahalazim. Dari 1000 orang cuma 1 orang yang masuk surga, guys. Ya Allah. Allah. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Hari ini, di video kali ini kita mau lihat ceramah Ustadz lagi, guys ya. Ceramah Ustadz yang sepertinya belum pernah aku reaction. Ini first time banget aku reaction Ustadz ini, karena ini adalah rekomendasi dari subscriber channel ini juga. Banyak yang merekomendasikan untuk melihat video ceramah Ustadz yang satu ini, guys. Jadi ini dia. Nah, ini sudah ada di channelnya Generasi Empire Islam ya. Judulnya Nabi Isa akan memerintah dunia dengan aman selama 7 tahun. Ustadz Nazmi Karim. Nah, ini dia Ustadznya ya, Ustadz Nazmi Karim. Sebenarnya ada channel sendiri, Ustadz Nazmi Karim ini ada officialnya. Nanti kita akan lihat yang official. Cuma yang hari ini kita lihat yang ini dulu, guys ya. Ini panjang, ini full videonya 37 menit ya. Nah, seperti yang kita tahu ya, Nabi Isa dalam Al-Quran itu akan turun ke bumi setelah Dajjal sama Imam Mahdi itu berperang, turun ke bumi dan Nabi Isa membunuh Dajjal. Setelah Nabi Isa membunuh Dajjal itu, maka dunia tuh nggak langsung kiamat gitu kan ya. Dipimpin dulu umat-umat Nabi Muhammad, dipimpin dulu oleh Nabi Isa selama 7 tahun ya. Jadi selama 7 tahun itu bumi itu damai, indah, dan nggak ada kejahatan lah ya istilahnya ya. Nah, itu dia yang aku pahami seperti itu, guys. Tapi kita lihat seperti apa penjelasannya secara detail, secara teliti oleh Ustadz Nazmi Karim ini. Dan jangan di skip videonya ya, guys ya, supaya nggak salah paham nanti. Oke, langsung aja kita lihat ya. Yuk. Indoriek. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada malam ni kita akan sambung kembali kuliah kita berkenaan dengan Tazkiratul Mauta karangan Al-Imam Al-Qurtubi. Ya. Cuma pada malam ni tajuk kita bersambung yang kita dah baca pada pertemuan lepas tentang peristiwa yang berlaku sebelum kiamat. Iya. Jadi ada ulang sikit peristiwa ya tajuknya sebelum kiamat. Babun fi inqiradi hadzal khalqi wa dzikri an-nafkhi was-sa'iq wa kam baina nafkhataini wa dzikri al-hashri wan-nashri wan-nar. Bab yang menyatakan pada inqirad, pupusnya seluruh makhluk, dan disebutkan berlakunya kiamat. Wa kam baina nafkhataini, dan berapakah jarak masa antara dua tiupan. Tiupan yang pertama, tiupan sangkakala yang pertama, kiamat, hancuran, kemudian tiupan kebangkitan semula, wa zikril hasyri, dan menceritakan tentang keadaan padang mahsyar dan tentang neraka. Bagus ini, Rawah guys. Muslimun, Al-Imam Muslim meriwayatkan dalam satu hadis yang panjang, An Abdullah bin Umar. Ini anda dah baca dah sikit pada pertemuan lepas. Malam ni anda baca ulang balik semula ya, keratan tu. Okay. An Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Sayyiduna Abdullah bin Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yakhrujud dajjalu fi ummati, dajjal akan keluar pada umatku, fayamkuthu arba'ina, maka dajjal akan berada di dunia ini selama 40 tahun. 40 tu perawi ni kata apa? La adri. Abdullah bin Umar kata aku tak tahu. Sama ada arba'ina yauman, sama ada dajjal akan berada di atas dunia selama 40 hari, au arba'ina syahran, ataupun 40 bulan, au arba'ina aman, ataupun 40 tahun, na'udzubillah min zalik. Iya, tapi ada yang ulama-ulama yang berkata itu 40 tahun ya, 40 hari tapi seperti 40 tahun gitu ya, guys ya. Jadi 40 hari itu dibagi berapa? Dibagi 4
kalau tak silap tuh 10 hari kayak 40 tahun apa 10 hari. Lupa aku guys, detailnya aku lupa guys, cuman ada yang berpendapat seperti itu ya guys ya. Dahsyat. Ya Dajjal ada seminggu pun kita dah bengong dah. Betul. Inilah kalau bertahun-tahun, ya Allah, na'udzubillah min zalik. 40. Jadi Abdullah bin Umar kata aku tak tahu. Mana berkat 40 hari ke, 40 bulan ke, 40 tahun aku tak tahu. Fayab'atsullahu ta'ala Isa bin Maryam. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengutuskan Nabi Isa bin Maryam. Ka'annahu Urwatu bin Mas'ud. Seakan-akan rupa Nabi Isa ini seperti sahabat Nabi yang bernama Urwah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Jadi kita dah cerita ya, Nabi Isa bin Maryam yang telah diangkat ke langit lebih 2000 tahun 2000 tahun guys. dan dia akan turun ke dunia di akhir zaman nanti Ya, di Menara Putih, Masjid Putih itu ya. masjid di sebelah timur kota Damsyik. Ya, Kalau pada hari ini kedudukan lokasi tersebut di bab Tuma di Damsyik. Damsyik. Nabi Isa akan turun dan rupanya Nabi kata seperti rupa sahabat Nabi bernama Urwah bin Mas'ud. Urwah bin Dan Mas'ud. Ana dah cerita juga bagaimana orang-orang Kristian, boleh kita katakan ittifaqlah orang-orang Nasara, orang Kristian, mereka kalau melukis gambar Nabi Isa tu dia akan lukis benda yang sama, ia bentuk rupa yang sama. Wallahu a'lam. Tapi macam-macam guys, ada yang aku pernah tengok di film-film gitu ya. Kalau mereka lukis wajah Nabi Isa itu ya, ada yang kulit putih, kalau yang di Afrika sana kulit hitam gitu kan. Kalau yang di daerah Latin itu mirip-mirip orang Latin gitu kan. Beda-beda mukanya guys. Aku pernah beberapa kali tengok film yang kayak gitu, kok beda-beda ini lukisan wajahnya Nabi Isa. Itulah makanya kita tuh nggak boleh ya di Islam tuh kalau memperlihatkan wajah Nabi atau utusan Allah gitu kan, dikasih cahaya gitu kan ya, mukanya dikasih cahaya biar orang tuh nggak mirip-miripin kayak gitu. Jadi maksudnya itu supaya orang nggak, kalau ada yang mirip itu dikira Nabi, nanti mungkin supaya orang nggak salah paham gitu kan ya, nggak sesat lah. Maka Nabi Isa akan turun ketika waktu sembahyang, ya, ketika waktu solat dia akan turun. Kalau tak silap ana waktu solat Zuhur. Ya. Ketika dia turun, Imam Mahdi dah ada dekat Damsyik. Dan kita pun dah cerita bagaimana Imam Mahdi ini dibai'ah. Imam Mahdi dia akan muncul dekat Mekah. Dia akan muncul dekat Mekah. Dan ketika dia muncul tu, para alim ulama pakat nak bai'ah dengan dia, tapi dia tak mengaku dia merupakan Imam Mahdi. Dia kata aku bukan Imam Mahdi, ya, tapi para alim ulama kata memang kau lah orangnya. Enggak mau Kemudian ngaku ya. Imam Mahdi melarikan diri ke Madinah. Lari ke Madinah. Sampai di Madinah pula dia ditangkap oleh para alim ulama di Madinah. Dan akhirnya dia kembali ke Mekah dan dibai'ah secara rasmi, ya, menjadi Imam Mahdi di kota Makkah. Dan Imam Mahdi yang anda dah cerita, dia tak pernah berangan nak jadi Imam Mahdi. Iya ya. Dan dia tak pernah mencalonkan dirinya sebagai Imam Mahdi. Ya, itu sifat dia. Tak macam kat negara kita ni. Ada orang tu berangan nak jadi Perdana Menteri dan mencalonkan bagian nak mati siang malam pagi petang. Dialah yang paling layak menjadi Perdana Menteri. La haula wala quwwata illa billah. Akhir zaman, ya, akhir zaman, fitnah akhir zaman. Jadi akhirnya Imam Mahdi ini memang confirm lah dialah orangnya. Dan dia bergerak dengan para tentera Islam, dengan para mujahidin menuju ke Damsyik. Mujahidin. Dan ketika dia nak menjadi imam sembahyang, ketika itulah Nabi Isa turun. Ya. Masa Nabi Isa turun, Imam Mahdi meminta supaya Nabi Isa menjadi imam. Ya. Dia minta supaya Nabi Isa jadi imam. Tapi Nabi Isa kata tidak, anta aula, engkau lebih sepatutnya menjadi imam. Nah, Maka Imam Mahdi pun menjadi imam sembahyang dan Nabi Isa menjadi makmum. ya. Ya, menjadi makmum. Inilah hebatnya Imam Mahdi ya guys ya, seorang manusia guys, manusia biasa gitu, bisa memakmumi seorang nabi guys. Luar biasa ya guys ya. Itu manusia
spesial banget ya. Aku juga baru tahu kalau dia awalnya tidak mau mengaku kalau dia Imam Mahdi ya. Beliau itu Imam Mahdi. 2 kali ditangkap baru dibaiat dari Imam Mahdi secara resmi ya. Luar biasa sifatnya ya. Perbuatan Imam Mahdi menjadi imam dan Nabi Isa menjadi makmum, ulama kata sebagai isyarat menunjukkan bahawasanya Nabi Isa menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi Isa betul. Ini dipilih oleh Allah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Isa ini akan meneruskan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Isa tidaklah dia turun membawa syariat yang baru. Yang korang jangan pula fikir Nabi Isa turun nanti dia bawa kitab baru, dia bawa syariat baru, bawa hukum hakam baru. Tak. Apa yang kita belajar sekarang, apa yang kita amalkan sekarang, apa yang kita baca Quran, inilah yang Nabi Isa kan amalkan juga. Sebab tu meneruskan ikut kefahaman orang Kristian. Orang Kristian kata Nabi Isa akan turun. Dia ada juga Kristian ni banyak mazhab lah senang cerita ya. Jadi diorang kata Nabi Isa akan turun membawa, menghidupkan balik Injil. Itu kata puak-puak Isa. Jadi nak bagi tahu tidak, bahkan Nabi Isa akan mengikut 100% syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Qurannya, perundangannya, semuanya gitu. Fayatlubuhu. Maka Nabi Isa bin Maryam akan memburu Dajjal. Fayahlikuhu. Kemudian Dajjal akan dibunuh. Dajjal dibunuh dekat mana? Dekat Babuluddin di Palestin. Oh, di Palestin ya. Di sebuah tempat bernama Babuluddin di Palestin. Babuluddin guys, Babuluddin. Summa yamkusun nasu sab'a sinin. Lepas daripada Dajjal dibunuh, anda tak nak cerita lah pasal Dajjal, semua fitnah tu kita dah biasa dengar dah. Ya, kita cerita pasal hadis ni. Lepas daripada Dajjal dibunuh, Nabi Isa pun memerintah. Dibunuh pakai pedang apa Nabi dia? Isa memerintah selama 7 sinin, 7 tahun. Allah sekejapnya. 7 tahun je. Nabi Isa memerintah. Cepat guys, 7 tahun guys. Laisa baina itsnaini adawatun aw adawatan. Laisa baina itsnaini adawatun. Tidak ada di kalangan 2 orang yang bermusuhan. Maknanya sepanjang-panjang Nabi Isa memerintah, hidupnya aman damai. Tak ada orang bergaduh. Betul. Parti-parti politik pun anda rasa dah confirm tak ada. Nabi Isa turun nanti, kalau kita semua panjang umur insya-Allah, amin. PAS tak ada, PKR tak ada, BN tak ada, UMNO tak ada, Amanah tak ada, bla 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 bla, semua dah tak ada dah. Semua dah tak ada. Bahkan semua umat Islam akan bernaung di bawah satu payung bersama dengan Nabi Isa alaihi salatu wasalam, sebab dialah merupakan khalifah yang tertinggi ketika itu. Berarti aku rasa semua orang di dunia ini nanti akan masuk Islam ya guys ya. Setelah Dajjal dibunuh oleh Nabi Isa, semua orang masuk Islam mungkin ya. Di 7 tahun itu Nabi Isa memimpin dunia sebagai khalifah yang tertinggi gitu kan ya. Dan damai banget. Mungkin jadi satu dunia tuh jadi satu pemerintahan itulah yang dipimpin oleh Nabi Isa ya. Satu dunia tuh ya. Luar biasa ya guys ya. Semoga aja kita panjang umur bisa sampai sana ya guys. Tapi nggak mudah lah. Kan sebelum Nabi Isa ada Dajjal. Kalau orang-orang kayak aku gitu kan yang imannya nggak kuat lah, pasti termakan fitnah Dajjal lah. Maka Nabi Isa akan memerintah selama 7 tahun. Walaysa baina itsnaini adawah, dan tidak ada pergaduhan, perbalahan antara 2 manusia. 2 manusia. Sekarang bergaduh ni siang malam pagi petang. Ya, bergaduh ni siang malam pagi petang bergaduh. Dalam keluarga bergaduh, dalam masyarakat bergaduh, dalam jabatan kerajaan bergaduh, dalam pemerintahan bergaduh, bla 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 bla, tak habis bergaduh kan. Betul. Ini sudah akhir zaman. La haula wala quwwata illa billah. Thumma yursilullahu rihan baridatan min qibadi Syam. Ya. Setelah berakhirnya pemerintahan Nabi Isa selama 7 tahun, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghantar angin yang sejuk yang datang daripada negara Syam. Okey. Negara Syam itu ada tak pastilah masa angin ni datang Nabi Isa dah meninggal ke belum ya? Ya.
Tapi untuk makluman kita bersama, yang penting nanti bila Nabi Isa meninggal dunia, Nabi Isa meninggal dunia, Nabi Isa akan ditanam bersama dengan ataupun Kubur. di dalam kawasan perkuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dekat kubur Nabi tu akan ada 4 orang lah. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar Al-Khattab dan juga Nabi Isa bin Maryam alaihi wassalatu wassalam. Oh, ternyata nanti Nabi Isa meninggal betul-betul. Sekarang kan nggak meninggal kan, Nabi Isa kan diangkat ke langit. Masih hidup berarti kan ya, 2000 tahun di langit, guys. Nanti meninggal, setelah meninggal dikuburkan di sana, guys. Di dekat makam Rasulullah. Baru tahu aku itu, guys. Barulah Nabi Isa itu benar-benar meninggal ya. Setelah itu, bila Nabi Isa dah meninggal, Allah Ta'ala mengutuskan angin yang sejuk yang datang daripada Syam. Angin ni datang, sepoi bahasa angin datang. Fala yabqa ala wajhil ardi ahadun fi qalbihi mithqalu dharratin min khairin aw imanin illa qabadathu. Maka apa kata Nabi SAW dalam hadis Imam Muslim yang sahih ini, dia kata apa? Angin ini dia akan cari semua orang yang beriman. Mana-mana orang beriman, tak kira duduk dekat mana kau, dekat Eropah ke, dekat Afrika ke, dekat Asia ke, dekat Malaysia, dekat kampung, kat manalah kau duduklah dekat mana hulu ceruk, dia akan sampai. Kan, nak mustahil apanya, macam Covid lah. Kan, merata-rata dah Covid sekarang ni, kita pun dah pening kepala, dah hutan Amazon pun ada Covid. Nak kau kita tahu kan, macam mana boleh sampai Covid kat hutan Amazon contoh. Jadi karena bila itu dekat angin, kiamat guys. nanti, Allah Ta'ala akan hantar angin ini. Maka angin ini akan bertiup sejuk. Bila orang Islam sedut angin ni, udara ni disedut, dia akan meninggal dunia. Dia terus meninggal dunia. Langsung. Harap-harap kita termasuk, insya-Allah. InsyaAllah, amin. Maka Nabi kata, fala yabqa ala wajhil ardi ahadun, maka tidak akan tinggal seorang pun di atas muka bumi fi qalbihi, yang dalam hatinya mati. ada sebesar zarah min khairin, daripada kebaikan, au imanin, ataupun iman, illa qabadathu, kecuali angin tersebut akan ambil dia, akan cabut nyawa dia, mana dia mati dengan mudah. Hatta in ahadakum law dakhala fi kabadi jabalin la dakhalan alaihi. Nabi kata sehingga kalau orang tu dia duduk dekat dalam kawasan hutan belantara, ataupun dia duduk dalam bukit, dalam gua. Dia duduk dalam gua seorang-seorang dia je, tak tahu lah gua mana, dia duduk dalam gua. Maka angin tu akan datang juga. Angin tu akan datang, kena dekat dia, dia hirup, dia pun mati. Gitu mudah jadi mati. Okey, dia kata apa kat sini? Fala yabqa ala wajhi, okey, hatta tuqbiduhu wa yabqa syirarun nas. Masa tu bila semua orang yang dah mati, semua beriman, semuanya orang Islam dekat Afrika, dekat negara Arab, dekat Eropah, dekat Asia, dalam hutan, ceruk hutan, apa lagi, dalam bukit, luar bukit, dalam gunung, luar gunung, dalam gua, luar gua, kat mana sekalipun dia duduk, semuanya akan mati. Tak kira, yang penting kau beriman, kau nyoroklah dekat mana, kau akan mati kena dengan angin tersebut. Maka Nabi kata, bila semua orang beriman dah mati, wa yabqa syirarun nas, maka ketika itulah tinggal lagi orang-orang yang jahat, orang kafir. Orang kafir tak mati masa ni. Ternyata nggak semuanya waktu Nabi Isa memimpin dunia itu, nggak semuanya orang masuk Islam ya guys ya. Aku ingatkan semuanya bakal masuk Islam gitu. Ternyata masih ada orang kafir, orang jahat gitu kan ya. Orang yang tidak beriman gitu ya, yang tidak bisa menghirup angin tadi nggak mati. Oh gitu ternyata guys. Na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah min zalik. Tinggal orang jahat, orang kafir je. Tinggal orang jahat, orang Fi kafir kan khiffati masih tayri ada. wa ahlamis sibai. Dia kata apa? Kejahatan yang berlaku nanti. Mana pas kita mati belaka bang, semua orang beriman mati,
tinggal orang kafir, tinggal orang jahat. Yang Nabi kata kejahatan, kemungkaran yang berlaku pada akhir zaman sebelum kiamat terlalu laju. Nabi kata terlalu laju, seperti lajunya seekor burung berterbangan di udara. Laju gila. Orang kata tak dan berapa second, maksiat, dosa, maksiat. Laju gila maksiat tu, kau tahu tak? Setiap detik, setiap saat orang buat dosa tanpa henti. Na'udzubillah ya Allah. Na'udzubillah. Wa halamis sibak. Dan Nabi kata masa tu perangai manusia macam binatang buas. Maksiat, zina, zalim, bunuh orang. Aku tak tahu nak katalah. Kita dah tak ada dah zaman tu, insya-Allah kita dah tak ada dah. Kita dah mati laka dah masa tu. Amin. Ya, perangai teruk, kemungkaran, kemaksiatan yang luar biasa. La ya'rifuna ma'rufan, mereka tidak mengenali kebaikan. Wa la yunkiruna munkaran, dan mereka tidak mengingkari kemungkaran. Maknanya kan maksiat all out maksiat. Kan sampai setengah riwayat kata apa? Sampai orang yang berzina ni tengah jalan, kau tahu dia berzina. Tengah berjalan dia berzina, kau tahu. La haula wala quwwata illa billah. Fa yatamatsalu lahumus syaitan, maka ketika itulah Nabi kata syaitan akan muncul, syaitan akan mendedahkan dirinya, syaitan akan tunjukkan dirinya, menunjukkan diri. Fayaqul, maka syaitan kata ala tastajibun, tidakkah kamu hendak menyahut seruan aku? Ya, korang tak nak dengar cakap aku ke? Sahut seruan aku. Fayaqulun, maka berkatalah orang ramai, orang-orang yang buat maksiat, yang jahat, yang kafir, yang munafik, yang na'udzubillah min zalik. Mereka kata apa? Fama ta'muruna, apa yang kamu nak suruh kami buat. Wah, memang sudah jadi budak setan semua. Saking banyaknya, saking besarnya maksiat sana, saking lajunya ya. Setan langsung tunjuk diri, menunjukkan diri langsung guys di akhir zaman itu. Apa kata setan? Faya'muruhum bi'ibadatil awsan, lalu mereka disuruh menyembah berhala semula. Maknanya apa bang kakak? Masa tu seluruh dunia mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh dunia mensyirikkan Allah guys. Seluruh dunia mensyirikkan Allah. Ya Allah. Orang Islam dah tak ada dah, orang Islam mati belaka. Sebab tu apa Nabi kata? La taqumus sa'atu illa ala syiraril khalqi. Kiamat takkan berlaku kecuali pada orang-orang yang jahat sahaja. Fayamurhum biibadatil awsan wa hum fi dzalika. Maka syaitan pun suruh diorang sembah berhala. Maka penuh atas dunia ini dengan dosa, dengan maksiat, dengan berhala. Wa hum fi dzalika darun rizquhum hasanun aishuhum. Diorang ni masa teruk ni, dalam keadaan buat maksiat, dalam keadaan kemungkaran 24 jam ni, Allah melimpahkan rezeki kepada mereka. Allahu Akbar. Fitnah sungguh. Rezeki melimpah ruah. Hidup senang, hidup mewah, melampau-lampau kemewahan yang diorang dapat masa tu. Dilimpahkan rezeki masih ya. La haula wala quwwata illa billah. Tapi maksiatnya, tengah-tengah seronok, tengah-tengah enjoy, tengah-tengah happy, tengah-tengah apa benda lagi aku tak tahu ni, tiba-tiba summa yunfakhu fis-sur, lalu ditiup sangkakala. Maka ketika itulah Allah Ta'ala mengarahkan malaikat Israfil meniup sangkakala. Contoh dia ditiup sangkakala. Thumma fala yasma'ahu ahadun illa asgha laitan wa rafa'a illa asgha litan wa rafa'a litan. Tidak ada seorang pun yang dengar jeritan sangkakala tersebut kecuali dia kan gitu, dia macam terpaku, tengah-nganga. Dia bagi asghalitan wa rafa'alitan ni, dia akan pusing kepala dia. Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Ya. Bunyi apa tu? Macam gitu. Ya, tengok ke kanan, tengok ke kiri, tengok ke atas. Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Terkejut kan ya? Bunyi apa? Gede pasti, suaranya besar pasti. Ya. Anda pun tak tahu macam mana bunyi dia. Kita pun takkan dengar bunyi itu pasal kita dah mati belaka dah. Amin. Mudah-mudahan aku mudah tak ada lagi. Fa'awwalu man yasma'uhu, maka Nabi kata orang yang mula-mula mendengar bunyi sangkakala ni siapa? Rajulun, seorang lelaki yang kafir, yalutu
haudha ibilihi, yang sedang membetulkan kolam untanya. Masa tu unta dia nak minum ke apa, dia tengah renovation kolam tu. Dia tengah renovation kolam tadahan air. Dialah orang yang benar mula-mula dengar bunyi suara sangkakala tu. Qala fayas'iqu, lalu dia pun mati. Orang ni mati. Wa yas'iqun nas, lalu manusia pun semuanya mati belaka, hancur belaka. La haula wala quwwata illa billah. Ya, hancur mati belaka. Berlakulah kiamat. Summa yanzilullah atau qala yursilullahu mataran ka'annahu tallu. Dia kata apa? Kemudian Allah Ta'ala turun, ataupun setengah riwayat mengatakan Allah Ta'ala mengutuskan hujan. Hujan ini turun seperti air mani orang lelaki. Tal bermakna al-mani. Fatanbitu minhu ajsadan nas. Maka hujan yang turun dalam bentuk air mani orang lelaki ini menumbuhkan kembali jasad-jasad manusia yang mati. Dah berjuta-juta orang mati ni kan, kiamat berlaku bila Allah nak hidupkan balik. Ya, maknanya masa tu dah lengang, tak ada siapa. Dunia dah lengang selengang-lengangnya kan. Bila Allah nak hidupkan balik, Allah Ta'ala turunkan hujan dalam bentuk air mani. Lalu hujan ni pun jatuh ke bumi dan dikenakan ajbuz zanab, ya, tulang sumsum yang kita cerita dulu, yang kecil je tulang tu. Bila kena je air mani tu, dia akan hidup. Dia akan menumbuhkan tuannya. Summa yunfahu fihi ukhra, kemudian berlaku tiupan sangkakala kali kedua. Fa idza hum qiyamun yanzurun, ketika itulah manusia akan bangkit, masing-masing ternganga-nganga. Orang kata terpaku. Tak tahu apa cerita ni. Semua macam gitu, kelang kabut. Summa yuqal, kemudian dikatakan, ya ayuhan nas, wahai manusia, halummu ila rabbikum, mari semua, bersegeralah kamu kepada Tuhan kamu. Waqifuhum, dan dirikan mereka, suruh mereka berdiri. Innahum mas'ulun, mereka akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Maka manusia pun berhimpun, ramai berjuta-juta manusia ini akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kejap guys ya, ini dibangkitkannya itu di padang mahsyar ini kan, sudah enggak di dunia lagi, sudah enggak di bumi lagi itu kan ya, sudah di padang mahsyar ya kayaknya, atau masih di bumi ini ya. Tapi masa ni belum dapat lagi melihat kepada wajah Allah. Yang dapat melihat wajah Allah besok dalam syurga. InsyaAllah kita semua masuk syurga, dan insyaAllah kita semua akan melihat wajah Allah Subhanahu wa ta'ala dalam syurga. Di padang mahsyar takkan dapat tengok. Di padang mahsyar tunggu dalam syurga dulu. Qala summa yuqalu, kemudian dikatakan, akhriju ba'san nar, wahai malaikat, keluarkan mereka-mereka yang bakal dihumbankan ke dalam neraka. Ya, manusia ramai ni, ramai sangat ini akan dikeluarkan untuk dihumbankan dalam neraka. Fayuqalu, lalu dikatakan, min kam, berapa ramai yang akan masuk neraka. Tahu berapa ramai bang? Berapa? Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Fayuqalu atin wa tis'in. Berapa itu? Tahu berapa masuk neraka? Berapa? Setiap 1000 orang yang akan masuk neraka, seramai 999 orang pasti masuk neraka. Ya. 999 dari setiap, astagfirullahalazim. Dari 1000 orang cuma 1 orang yang masuk surga, guys. Ya Allah. Maknanya dalam setiap 1000 seorang je masuk syurga. Ya Allah. Susahnya. Bayangkan. Dalam 1000 orang 1 orang aja yang masuk surga, guys. Maaf siaran tergendala. Ya. Siaran tergendala. Setiap 1000 orang
999 orang akan masuk neraka. Ya Allah. Bayangkan Hanya guys. seorang sahaja masuk syurga. Satu orang aja yang masuk surga. Harap-harap kitalah seorang itu Amin, di kalangan amin, ya setiap Rabbal 1000 orang, insya-Allah. InsyaAllah, amin. Ya Allah, ramainya masuk neraka, ya Allah, ramainya. Ramai La betul haula itu wala guys. quwwata illa billah. Macam manalah kita besok ni kan? Iya. Astaghfirullahaladzim, ramai tau, ramai masuk neraka. Ramai betul itu. Bayangkan setiap 1000 seorang aja masuk syurga. Macam mana ni? Fadzalika yaumun yaj'alul wildana shiba. Nabi kata, ketika itulah budak-budak akan beruban kepalanya. Bayangkan, uban ni biasa keluar pada orang tua yang berumur. Orang tua berumur, banyak masalah, beruban kepala. Uban. Ya, banyak masalah serabut fikir, beruban kepala. Tapi kat padang mahsyar, budak-budak kecil yang baru lahir semua beruban kepala, tahu tak? Dia budak-budak dekat padang mahsyar beruban kepala. Sebab apa? Takut dahsyat hari kiamat ini. Ya Allah. Wa dzalika, demikian itulah Nabi kata, yauma yukshafu an saqin, hari yang terlalu dahsyat keadaannya. Terlalu dahsyat keadaannya. Ya, sebab itulah Terlalu dahsyat lah budak-budak sampai beruban kepala mereka. Terlalu Wa fi dahsyat. riwayatin, dalam riwayat lain menceritakan, fa dzakara al-haditsah, Nabi SAW menyebutkan hadis ini, ila an qala, kemudian Nabi bersabda, summa yanzilullahu minas sama', kemudian Allah mengarahkan, arahannya turun daripada langit. Allah turunkan apa? Ma, air. Yang kita sebut kata dia air hujan dalam bentuk air mani orang lelaki. Fayambutuna kama yambutul baqlu, maka seluruh manusia akan dihidupkan kembali sebagaimana tumbuhnya sayuran-sayuran. Ya, semua hidup belaka. Hidup lagi ya semuanya ya. Qala, dan Nabi bersabda, walaysa syai'un minal insani illa wa yabla, dan tidak ada sesuatu pun dalam tubuh badan manusia kecuali semuanya akan hancur, illa azman wahidan, kecuali satu tulang sahaja yang tak hancur. La ta'kuluhul ardu abadan, yang mana tulang ini tidak akan dimakan bumi selama-lamanya. Iaitulah apa tulang tersebut? Ajbuz zanabi, iaitulah tulang sumsum yang kecil sangat. Tulang itu yang tak hancur. Warawa marfu'an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma baina nafkhataini arbaun, Nabi kata antara dua tiupan sangkakala, ya, sama yang pertama tiupan hari kiamat, yang kedua tiupan kebangkitan semula, ya, al-mahsyar, untuk Allah hisap kita. Berapa jarak, berapa jauh antara dua tiupan ini? Ya, berapa jauh? Maka Nabi kata arbaun, 40. Qalu ya Aba Hurairah, maka orang yang mendengar hadis ni bertanya kepada Abu Hurairah, ya Aba Hurairah, arba'ina yauman, 40 tu apa? Ya, 40. Jarak antara dua tiupan, tiupan pertama dengan tiupan kedua. Nabi kata 40. Orang tanya ke Abu Hurairah, 40 apa? 40 hari ke? Apa kata Abu Hurairah? Abaitu. Qala abaitu. Abaitu dengan mana ai imtana'tu anil qawli bita'yin. Maknanya Abu Hurairah kata aku tak tahu. Senang bahasa, aku tak tahu. Qalu arba'ina syahran, ke 40 bulan jarak antara dua tiupan sangkakala pertama dengan sangkakala yang kedua. Berapa lama? Adakah 40 bulan? Kata Abu Hurairah, qala abaitu, aku tak tahu. Dia tak tahu apa yang sebenarnya. Qalu arba'ina aman, wahai Abu Hurairah, berapa lama? Adakah 40 tahun jarak antara dua tiupan, tiupan kiamat yang pertama dengan tiupan kebangkitan yang kedua? Adakah selama 40 tahun? Qala, apa kata Abu Hurairah? Qala abaitu, Tak tahu aku juga. tak tahu.
Ya. Jadi dalam riwayat dia kata Abu Hurairah tak berani nak cakap 40 hari pun bukan, 40 bulan pun bukan, 40 tahun pun bukan. Habis 40 apa? Wallahu a'lam. Allahu alam ya, enggak tahu jawapannya. Cuma dikata dalam ada riwayat yang menceritakan wa qad jaa baina nafkhataini 40 aman. Ada riwayat yang menceritakan tiupan antara sangkakala pertama dengan sangkakala kedua selama 40 tahun. Ya. Jadi begitulah berlakunya kiamat. Dan masa itulah keadaan serba-serbi kelam kabut. Masa itulah abang kakak semua nak cakap, masa itulah orang yang masa atas dunia dulu duk berebut jawatan bagai nak gila. Paksa orang letak jawatan, dia yang paling layak konon-konon pegang jawatan, dia beria-ria nak jadi Perdana Menteri. Kau tengoklah nanti dia akan menyesal tak habis dekat padang mahsyar. Dia menyesal tak habis, tahu tak? Orang yang beria-ria nak jadi Perdana Menteri, nak jadi menteri, nak pegang jawatan ni, dia akan menyesal semenyesal-menyesalnya. Tahu kenapa? Sebab kita ni bang, dosa kita sendiri pun kita tak larat nak tanggung, tahu tak? Betul. Kita punya dosa berlambak, amanah yang Allah bagi dekat diri kita pun tak terjaga. Kau mengada-ngada nak jaga amanah orang lain Kau nak jaga rakyat kau nak jaga negara kau, negeri kau, jabatan tu kau nak jaga. La haula wala quwwata illa billah. Masa itulah kau akan menyesal tak habis-habis. Kau akan menyesal, wallahi summa wallahi summa wallah. Orang yang beria-ria bagai nak gila pegang jawatan PM ni, yang beria-ria sangat ni, dia akan menyesal bila hari kiamat. Dia bangun dekat padang mahsyar, dia kata, ya Allah, ya, kalaulah masa aku hidup dahulu aku tak pernah pegang apa-apa jawatan. Dia akan cakap macam tu. Kau tak percaya, kau tunggulah tak percaya. Dia akan kata, ya Allah, kenapalah kau pegang jawatan? Sekarang orang cakap kau tak dengar. Orang bagi peringatan kau buat dek. Orang nak jaga negara, banyak masalah Covid tak settle, orang susah ramai. Kau sibuk dengan kau punya nafsu serakah kau, dengan jawatan kau, dengan tak apa-apa lagi aku tak tahu, sibuk nak sangat. Kau tunggulah, kau tunggu nanti. Masa tu aku akan menyesal tak habis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, sebelum beliau meninggalkan dunia, orang sempat nak calonkan anak dia, Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Orang kata, wahai Umar, kami calonkan anak engkau Abdullah bin Umar untuk memegang jawatan khalifah. Sebab apa? Sebab Abdullah bin Umar ni orang yang warak, sangat-sangat warak orangnya, baik sangat-sangat. Nabi apa kata Sayyidina Umar? Cukuplah. Tak mau ya? Cukuplah besok di hari akhirat, di kalangan seluruh keluarga Umar, aku yang menanggung soalan ini di hadapan Allah. Tak nak cukup aku seorang aja. Sebab Umar kata berat beban besok di hari akhirat. La haula wala quwwata. Masih berat memegang. Minta Allah jauhkan kita daripada segala jawatan fitnah dunia. Na'udzubillah min zalik. Minta Allah selamatkan negara kita daripada orang-orang gila, daripada orang-orang zalim, daripada orang-orang yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Jadi sekarang itulah sebagai sedikit tazkirah kita pada malam ini, sebagai peringatan untuk diri anda dan kita semua. Dunia ni sementara, betul. Akhirat yang kekal selama-lamanya. Ya, wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Kita kena perbanyakkan amalan kita, kena perbanyakkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memang berada di akhir zaman, fitnah demi fitnah yang datang. Betul. Kita tak tahu besok apa cerita, lusa apa cerita, wallahu a'lam. Segala-galanya dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang, sambungan tentang hari berkaitan dengan hari kiamat. Ya, semoga Allah memberikan keberkatan pada hidup kita dan Allah memelihara kita semua daripada segala musibah, insya-Allah. Sekian daripada ana, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr
إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم إنك عفو كريم جواد حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. Takbir, Allahu Akbar. Dan sebagaimana biasa, Min Syam ada membuat special offer pada malam ini, boleh dapatkan dalam page Min Syam. Semoga Allah berkati kita semua. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Indo React. Ya, sekedar pengetahuan ya, ini videonya sudah diupload tahun 2021 sebelum Covid settle ya guys. Jadi tadi Ustadz cakap masalah Covid lah, masalah PM lah segala macam. Itu bukan video baru ya guys ya, video tahun lalu. Jadi apa yang kita dengar tadi bersama-sama, Ustadz tadi sudah menyampaikan ceramahnya tentang hari kiamat setelah Dajjal dibunuh itu apa yang berlaku, apakah langsung kiamat atau enggak gitu. Ternyata Nabi Isa memimpin dunia sebagai khalifah tertinggi selama 7 tahun, dan ternyata juga selama 7 tahun itu masih ada orang-orang yang tidak beriman ya guys ya. Aku kira dunia itu akan memang benar-benar bebas, lepas dari orang-orang yang tidak beriman, orang-orang munafik lah, yang jahat lah, yang segala macam gitu ya. Dan akhirnya ditiupkanlah angin, jadi semua orang-orang yang beriman walaupun imannya sekecil apapun itu ya tetap aja meninggal, dan tinggallah orang-orang yang tidak beriman, yang kafir, yang segala macam, yang munafik gitu kan. Terus maksiat di mana-mana, maksiat laju banget gitu kan, seperti kata Ustadz tadi, setiap detik ada maksiat, di jalan-jalan juga orang maksiat kayak gitu kan, sampai setan itu menunjukkan dirinya guys. Saking maksiat itu laju banget guys. Barulah saat itu dimatikan semua, barulah dibangkitkan lagi. Wah, ini ceritanya bagus banget guys. Ada beberapa hal yang baru aku tahu juga guys ya. Semoga video ini bermanfaat lah ya guys ya untuk kita semua. Jangan lupa juga share video-video dari Ustadz Nazmi Karim supaya lebih besar lagi channelnya Ustadz Nazmi Karim. Ada official channelnya guys ya, kalian bisa subscribe. Dan ya nanti kita lihat lagi ceramah Ustadz yang bagus-bagus ya guys ya, mungkin Ustadz yang lainnya lagi atau Ustadz Nazmi Karim lagi. Jadi tungguin aja video aku selanjutnya. Dan terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah support channel ini dengan cara menjadi member VIP channel ini. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.